non community passo un picco minimilato o o o o o o Sì, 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 sì. a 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 ok ok hai dimmi ma hai pe guì ca si nu da più guìto ha fatto prima atta quando l'am giocato per ca si guìto No, no, no. What do you think I'm trying to do? What do you think I'm trying to beat the tree? We can make it. What do you think? I'm going to beat the tree. I'm going to beat the tree. I'm going to beat the tree. Fuck. We do not care. We do not... I'm going to beat the tree. He just got a good break. Okay. Sergio Morello's always been looking. He was born with more brains than his brother, that's for sure. We do not care. You tore off this job. Broken mirrors on this one. We'll let the guy who killed Galati take a crack. Tommy here's got all the politicians' care. He's got to get a nightmare for classic. What do I need to know about this guy? Besides, he's got a loud rabbit split up his ass. What is he doing? Sergio is Morello's top earner. He controls the unions. He controls the docks. And attacks everything that's imported into the city. We kill him, and a big part of Morello's income will be wiped out. Any ideas on how to get to him? I don't want to end up in a tree like this do. You're going to scatter his ashes. It's a custom job. Catch it to the sotter under his car, it'll be a human torch as soon as he turns the key. It's safe to carry. Yes, don't drop it. Shake it. Smoke sneer it. Yeah, it's safe. Boom! Get it done, Tommy. For all our guys we're always killed. And for all the money we've taken out of our pockets. I'll take care of it, brother. Okay, I've been here. It's time to take this motherfucker out. I'm going to take 30 arme. I'm going to take a mission to tonight. One Tommy gun, a little pistol. Pistolet is balanced. I can't take my head in the final, but I'm going to take a Tommy gun. Hmm. Okay, I'm going to take my head in the final. I'm going to take the Tommy gun. He's going to take my head in the final. I'm going to take it. buco di spezza norma che sarà cliccato che inseriscono da molto bene ok no in questo momento matrice i primi falsa morti ok la macchina luce la macchina lucema lasa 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 fix in primele minute mi-au damage fix in primele minute cum ies din garaj mi-au damage ce m-asteptat mateam sa ies eu fara sa mi-au damage dar normal ca zoc in facea sa si normal ca sunt siot pumpit hai vedem ok steamy pune bomba wait and watch at the phone bot un pic ok ok puc let's go prima parte gata misunico Ehi, stop! Oh ok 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 o guarda di daca giocam pe classic ca anzi benessitire ca parte di gioco ma paccati di gioco pe crazy scus e si ducere si si mi pare aici chiar de dificilare de n-am sap dar hai sa hai sa nu fim prea nerabdatori ca ben das ben ma curatea acea zona usor e sa ne gandim la chitile aaa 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 ca am aici si mai multa parte de gioco ea ca amata misiune a ok ea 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 i MAKE EVERY BULLET COUNT! Ma che ne ho cucito mai bene? Come go- Get me out of here! Motherfucker! Go! . . . . . . . Oggi andiamo da partea da venite che controlli aici chiaro sono felici Ma classica azi avevano sicuramente direttamente che am stati aici Dari vedem poate... De data asta non va fi mai indiferit Otacca se poate in spate pentru a traga nella indepartare Ata pe acolo Mettela o parte Get away from Avevano equipe ca si nu O nu mai au soru Aaaa cremea la pucin de mezi Gata Coaia date la... Coaia al meu nu se da la o parte Coaia al meu sta in fata drumului Se o perte fi cand vede ca vin O nu O nu Amena Adima Asa La Si Chata Tivoli Asa Ma Tivoli Si Ili come on non la painza è un caso di parte di un soro oma parte dopo e non si mai mai au mano cucu occhi ma poi pentru che posso diri se mi puse e dupo Sergio della Relecciona TV No, non ti crede e non ti crede Qua è un bricchino suizzo Vino manco Non ti crede, chiar si ce ma sel diamante Ok, am avrestuto ed un minuto partita terminata hai ca reusiti daca ok, gata, ho potete mai sa am a fully locked fully locked locked mode Atardi You got me Go Help Go cerning Slap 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 Ah! T'ai trovato il senso! Sì, sono più bello! non lo tirano la lightning non posso non posso nimeresco AI DE Fai, frate, who the fuck? Who the fuck? Which one of those motherfuckers had idea? Nu, da le da tutti trei sniper. Sniper, se ceva in cap. Fai, sniperul era mai vant decat Sogan, da un uomo in picio si muomo scoate zumate din viață. Hai cam viața frate, ving dors. Amori, dica te! Nu, fai mai mult. Ma, ma, ridică-te! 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 Fac-mi, fac-mi la parte! Ah, frate! sărbă-te! Fă-te-te! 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 ai fratti muori ai fratti nuori ah fratti da vitti fratti de ce fix aita ma sterba de ce fix aita F***ing aia se fa, te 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 f***ing aia sefacere. Nu poteva che andam, dupa pod, te ce tre' sà fii f****ing la mistura cu podul lui? Poi draghi că când am avut acolo i-ai da s-mi trag in mine. F***ing... f***ing... Ok, ti vese se mesta, ma a col... Sì, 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 Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, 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 Sì! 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 Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! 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 Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì, Sì! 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 Sì, Sì, Sì! Sì! Sì, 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 Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! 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 Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! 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 Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! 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 Sì, Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! Sì! Sì, Sì! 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 Sì, Sì! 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 Sì!